is an tSeachtain seo seachtain an Shábháilteacht ó Dhóiteán. Is sprochalachta seo ná daoine spreaga chun smaoinemh ar na cúisina tine sáile agus chun stádachar le tús tine. Well, tá go leor seomar síon éireann a bhfuil tine ar siúlán, agus mar churann tú do scíd tine os córan tine, b'fhéidir go hosnaíonn tine níos mó sa teach. Tá sé tábhachtach do gcóthán fóca plugáil amach a ihe, agus nábí é a luchtú I ritna hithe. Fógriúch an tSeachtain seo chomá, go bhfuil €1,000,000 caite ag an rialtas chun scéim bhunscoile a chur ar fáil. Faoin scéim sin tá an madra dóiteáin, rua, ag cuidiú le daltaí fudfad na tíre a bheith an ólas faoi conas iad hain a chuineáil sláán ó Dhóiteáin. Tá an scéim I bhaim faoi láthair sa lán scolanna in éireann, agus beidh sé gascáil faoi deara an bliain seo nó go luath sa bliain se thugainn. Agus beidh leabhar ag gach dalta sa trí rang honolalas a thabhairt dóibh faoi Shábháilteacht tine. Moltar cumá tástáil dhéanamh ar an alarmseaigh uair sa tSeachtain agus bhí cinnte gach léas leitreach a bhuacha sa le déan tú a chuile. Katelyn Nuacht Cúla4, ionad oiliúna bhriogáid Dhóiteáin, Bhaile Átha Cliath.